Sisimiut TV-mi nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Sapaatip akunnera kingulleq Arctic Sounds Festival maani Sisimiuni ingerlanneqarpoq, tassa nipilersortartut nunani avannarlerni nunatsinneersullu ataatsimut kattullutik maani Sisimiuni tassa tusarnaartitsipput, workshopperneranilu uagut aamma malinnaavugut. Arctic Sounds Musikfestivalimut tamassi tikilluaritsi. Welcome all of you to the Arctic Sounds Music Festival. Woohoo! Festivalip aappassaa Sisimiuni ingerlanneqarnissaa ukiut pingasut qaangiupput eqqarsaataalermat. Arctic Soundsip anersaarilluinnarpaa nutaanik, nipilersukkanik, nutaanik erinnianik aamma pinngorartitsinissaq. Ukua pikkorissartut ulloq ataaseq inuit marlukkaarlutik suleqatigiittarput. Taava taakkua ullormut erinaq ataaseq naammassisussaavaat. Taamaasillutik erinarparparujussuit 40 sinnerlugit sananeqaraluartut unnuk manna nittaniinnaat tusaavagut, suli peqarpoq. Taava ukua workshopimi peqataasut Kalaallit Nunaanniit, Islandimiit, Savalimmiuniit, Danmarkimiit, Norgemiit, Sverigemiit nipilersortartooreersut taamatut suleqatigiinnerminni aamma imminut ilisarisimaqatigiilissapput. Aqqutissiuussisinnaallunilu kalaallinut nipilersortartunut immaqa Danmarkimi, Norgemi, Sverigemiluunniit qaaqqusaanissamut festivalip arlaannut. Immaqaluunniit arlaatigut ila atassuteqatigiilissagamik. Taamaammat maaniinneq iluaqutaanani aamma nipilersortartunut peqataasunut iluaqutaasinnaavoq. Hey, I'm Miki. I'm from Nuuk, but I grew up here in Sisimiut. And I am Patrick, and I'm from Gothenburg, Sweden. And our song is called Buisi Buisi, and it's, you know, the language. And there will be an opportunity to maybe sing along at the end. We'll see. Ready? Three, four. Sila nuan, perfect day, down Sisimiut Bay. A bustle of activity, spring is on the way. Preparing for the season, his battered boat on land. Friends and family gather round to lend a helping hand. The devil's in the details, no room for mistakes. He's wise enough to make good use of all the advice he takes. Checks the outboard engine, thoughts calm and still. Takes it slow, gets it done, but can hardly wait until. Buisi, buisi, a hunting song so ancient. Buisi, buisi, he sees it in his mind. Buisi, buisi, his prey is out there patient. Buisi, buisi, the given. Miki Jakobsen, tassa illit maani Arctic Sounds Festivalimi workshopimi peqataavutit. Qanoq ippa inuppassuarnut appisimaarluni? Nuannersorujussuuvoq, tassa siorna maanngarama saqqummersitsiniarlunga maani paasigakku workshopimiliortut taamatut. Taava ukioq manna peqataarusullunga maanna qaaqqusaanikuuvunga. Qanoq ippa, qanoq angusaqarpit? Nuannersorujussuuvoq, allat nipilersortartut taalliortartut naapillugit taamatut. Kisianni ullut ikittuinnaat peqataavunga kisianni assut nuanneq. Buisi, buisi, a hunting song so ancient. mind. Tassa takusinnaavara marlukkaarlusi suli pingasukkaartusi. Ilinniartitaqarlusi taamatut ingerlavisi? Suu, tassa suleqatigiilluta, soorlu allaninngaanniit suleqatigalugu soorlu uanga Sverigemiu suleqatigivara. He knows just where it's waiting, expecting him, anticipating. The kill is swift, an expert shot, water and blood, cold and hard. Nalunngilara ukiut kingullermik massakkut sanilliullugu dobbeltimik erinarsortussat amerlinikuusut. Taanna qanoq iluatsikkassi? Tassa peqatigiiffik Arctic Sounds sulissutiginikuugamiuk siorna siullermeerami misiliutaagami. Taava siorna iluatsilluarmat tunngavissaqarnerugatta amerlanernik qaaqqusinissatsinnut. Aamma siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu neriuutigaarput soorlu Sisimiuni unnuiffissat amerlisinnaasuuppata inuit amerlanerit maanngartissinnaanngussallugit. Perfect day down Sisimiut Bay. Immaqa ajunngilaq. Immaqa ajunngilaq. Kalaaliugami nuannaraat. Qimusserluni atoraat. Kalaaliugami kulturilu nuannaraat. Ingerlassutigaat. Immaqa. Summilagusinnaanagu. Ajunngilaq. Assagaatsit iluamik pigaatsit. Kaaleeraq, tassa Arctic Sounds Festivalimi ilissi workshoppernikuuisi, taanna qanoq ippa? Misigisaq nuannersupilussuuvoq. Kalaallit ikittunnguugaluarluta kisianni savalimmiormiut, svenskit, qallunaat tamarmik akulerulluta marlukkaartaarluta ullormut. Sanaqqatigiilluta sanaagut torrartunngorujortarlutik immikkut tamatta piginnaaneqaratta nuannersupilussuuvoq. Erinarsorneq ilinnut qanoq pingaaruteqartigaa? Ullut tamaasa erinarsortarpugut nipilersortarlungalu meeraallungalu. Kørestolertuunikuugama meeraallungalu taanna nipilersornermut pulajartuaarnikuuvunga. Inuuneqaaq. Qanoq pissarsiaqaatigaajuk una workshopperneq, tassa nipilersortartut allat soqutiginnittut peqatigalugit taanna ingerlavoq. Ilinnut qanoq pissarsiaqaataava? Pissarsiaqaatigaara imatut sanaakka nammineq erinarsuusiakka allannerusalernissaat taavalu eqqarsaatit pissarsiat ullormiit ullormut atortalernissaat immaqa oqaluttualiorneq silamut anilluni allataqarneq taamatut. Unnuk manna suunuku appisimaarisi, tassa illit nammineq taalliatigit erinniatigit? Taallioqateqarlunga sanaakka. Ataaseq kalaallisuuvoq qimussernermut tunngasoq kulturi. Taava aappaa aamma Kalaallit Nunaannut tunngavoq kisianni tuluttuujulluni piniartuunermut qanga kalaallit tunngasoq taava hajajaartulerlugulu. Una workshoppi siunissami sumut atorsinnaasutut eqqarsaatigaat? Workshoppeqataasut tamaasa Facebook atorlugu kammagilerpakka, unnuit tamaasa ataatsimuukujuttarpugut, Danmarkiliaruma, Sverigeliaruma imaluunniit Savalimmiunut tamaasa takusinnaanngorlugu koncerteqarpassappata taamani pissarsiaqateqatigiilluni immitsinnullu kammalaateqatigiilerluta. Taama. Qanormi ippa taamatut tusarnaartitsilluni, inuit isigalugit taamatut tusarnaartitsineq taavalu ersataarneqartarluni, qanoq ilinnut misigititsiva? Nuannersorujuk, soorunami atoreeraluarpagut uagutsinnuinnaq, taanna allaat immitsinnut nalunngereeratta, kisianni koncertivittut atorlugu aamma misigisat nuannerpoq taavalu inuit naggataatigut oqarfigigaangat torrak kalaallisoorpaluttumik akulerussatit pingaaruteqarput nuanneq pissarsiaqarnartorujuk. Una isumassarsiaq Arctic Sounds Festivali, illit qanoq isumaqarfigaajuk? Isumaqarpunga torrattorujuusoq imatut nunat avannarliit isigalugit ataatsimoormata taavalu uagut kalaallit taavalu avannaamiut allat ataatsimoorluta taamani erinarsuusioqatigiittarneq taavalu allat kalaaliinnaanngitsut allat tusarnaariartaarnissaat torrattorujuuvoq taanna. Taavami nipilersornerup silarsua siunissami arlaannik eqqarsaatigaajuk soorlu annertunerusumik aallunniarlugu? Qalipaat nipilersornerlu aalluttorujuuakka. Kisianni taakku saniatigoorunissaat ilimagaara allanik ilinniagaqarnissara saniatigut aamma pingaartikkakku. Silarsuarmut anillalerpoq nalullugulu sumorpiaq. Ujartuarpet tunissutissaq nukissaraalu illitammat malunnarpormi kassunattoq nussukattit ingilligi. Sassuatikkittoq mammiutit uteruillu katersorlugit. Qanoq igineqartarpa, nalunngilara aatsaat aallartittoq, kisianni ukiut kingulliit eqqarsaatigissagaanni qanoq soqutigineqartigaa, qanoq nuannarineqartigaa? Tassa eqqartorneqartorujussuusarpoq tusagassiuutitigut aamma nipilersortartut akornanni ingammik aamma immaqa suleqataangaatsiaraluarlutik kisianni nammineq tunniussisarlutillu utertartut annertusarnermik, nipilersortartuugaanni nammineq kajumilluni ikiuuttuugaanniluunniit. Taanna ataatsimuussuseq pilertoq assut. Qanoq. Nukittuallannarpoq nammineq inuttut. Hey, little girl down in the corner, come on out, don't you stay there. This place is full of darkness and shadows. There's nothing to see there. Put flowers in your hair and don't be shy. Just you walk and keep your head up high. You follow all the rules there is to follow. You try to be perfect. With golden hair and pretty blue eyes, still always searching. Seems to get so scared of what you'll find. Stuck and safe there in your troubled mind. Hey, little girl, I wanna tell you, I was once like you. Spent years trying to get out of corners, but I was stuck like glue. Nothing's gonna give me back those years. For all the trains I missed, it all came clear. Atassuteqarpugut nunani avannarlerni inunnik assigiinngitsunik nipilersortartunik assigiinngitsorpassuarnik atassuteqareerpugut peqatigiiffimmi inuit assigiinngitsuugamik. Taava atassuteqaatigut attavigalugit innersuunneqarsinnaasunik ujaasisarpugut, taava tulluarsorusagut maanga tikissinnaanissaannut soqutiginnissinnaanersoq apersortarpagut. Qujanartumillu ilai tikittaramik. She has the brightest smile, that's where she hides her burden. Kind to everyone she meets. You see her talking to someone, always finding time to lend Tusarnaarlugit nuanneq, soorlu sequnngiinnartarluni ilaannikkut, soorlu klangi imaat, soorlu inimi energi tunniussaat nuannernermik. Qanoq magical, qanoq taassanerpaat, ja, uannut nuannivoq, taava tunniussaqavataaq. Sorleq nuannarinerpaaviuk, arlaat aalajangersimasumik nuannarinerpaasarpit? Aalajangersimasoqanngilaq, nuannersoqarnermik, soorlu assigiinngitsut, assigiinngitsorpassuarnik tunniussaqarami, rappertut aamma allat soorlu eqqissisimasut imaat pississaarnalaartut, soorlu assigiinngitsut nuannersorpassuit immikkut tamarmik tunniussaqarlutik. It was only for a second, one fleeting moment. And as far as I remember, it was hardly a touch. But I feel I gotta tell you, something else could have happened. 'Cause I wanted to, really wanted to, really wanted to try something different. Just a little taste of freedom. It's been so long, and I should have seen it coming, the way things been going. 'Cause I wanted to, really wanted to, really wanted to be in the spotlight again. Losing all control, just let my heart go and then feel the passion in my soul, be in the spotlight again. And I hope you understand. It was only for a minute, can't quite recall now. And even though my head was spinning, it was hardly a kiss. And it could have been an hour, it doesn't matter. 'Cause I wanted to, really wanted to, really wanted to be in the spotlight again. Losing all control, just let my heart go and then feel the passion in my soul, be in the spotlight again. And I hope you understand. Don't be so naive, you know me long enough to know what I need. Baby, can't you see that our love can't live unless it's free? Tassa festivali ulluni sisamani ingerlanneqartussaavoq. Aaqqissuussaq taanna annertulaarsimassaaq, qanoq aaqqissuuppisiuk? Tassa siornali siorna festivali naaginnaavittorli aallartippugut. Maanngartussanik pissarsioreerluta aamma ukiap ingerlanerani qinnuteqaqattaarnerat assigiinngitsut aningaasaliisussarsiornerat annertuumik nukinnik atorfigivagut. Qujanartumik ukioq manna ila siorna Sisimiuni suliffeqarfiit takoreeramikku qanoq iluatsilluartiginersut, ukioq manna suliffeqarfiit amerlanerit aningaasaleeqataapput, taakkualu assut qujanarput. Hvis du nu har lyst til at høre dem. Jeg ved, jeg har brug siger dem, gemmer mine ord til dig. Jeg gemmer mine ord til dig. Har samlet mit mod i noget tid. Vendt ordene på hovedet igen og igen. Jeg gemmer mine ord til dig. Jeg løber efter tiden, når bare tiden går i stå. For lyset det svinder, og jeg ved, du skal gå. Jeg gemmer mine ord til dig. Jeg siger mine ord til dig. Måske du ved det inderst inde. Hvis ikke du gør, så ved du det nu. Jeg gemmer mine ord til dig. The ray of sun right through this room as clouds are moving on. I'm sitting here, I think of you. I've been away too long. I'm right here in this comfy place, a cabin far from home. I have this fear I'm losing you while trying to get to me. Worn and torn in every way, succumb to all the noise. Should have seen it coming the day I made this choice. I know it costs to call you, but I really miss your voice. Should have seen it coming the day I made this choice. Should have seen it coming the day I made Pissarsinartorujussuuvoq peqataalluni, isiginnaartuuginnarluniluunniit, pisuunnguallannaqaaq. Taamaammat nammineq pigiinnarnagu ataatsimuussusi maani pilertartoq aamma tamanut misigitikkusunnaqaaq. Another day in the sunshine, and everybody's doing fine. I can see smiles on every face. Malinnaaffigerujussuakka paarlakaajaatarujoorlugit, taavalu pissangalaarpunga atuaqatikka aamma appisimaartussaagami bandimi ateqarlutik Atsinnermiut. Taava aamma Small Town Giants-ikkut qilanaarisorujussuakka. When you gaze upon the stars and don't know where you are, a lighthouse trying to show you the way, but it doesn't get you far. Don't carry all that weight. I have shoulders too. I'm beside you, Marina. You're a soldier, queen of the hearts. They say no one can reach you. They say no one can break you down. But I'd sure like to try. Tamaavimmi maanga Sisimiunukarnikuupput tunniussassaqaramik. Pinillu ulikkaarlutik avitseqatigerusullutalu. Una Sisimiormiut festivalerivaat, Sisimiut nuannerunartikkamikku maanngarput. Sisimiormiut tunissuteqarfigerusullugit kalaallillugit. When I was 15, he gave me a rifle, said, "Go be a man." Taught me to hunt, respect nature's way, and be thankful for what you get. Honor what you kill and use it well. From that day I saw him in a different light and I let him in. The ICC took his father away at age 10. He was forced to be the family provider, household of five. As a kid, he had a dream to make his father proud, keep the old traditions alive. And living was hard, nature was his teacher, it taught him well. But the winds changed, foreigners exclaimed, "This land is ours." Hey, I, hey, I, hey, I, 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 hey, I, hey, I, hey, I, I, hey, I, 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 hey, I, I, Neriuppunga taalliortartut tamaasa tamarmik nuannaarlutik asannittumik nammineq pigisatik tunniukkusutatik allattassagaq kinaluunniit taalliorsinnaavarput. It was only for a second. Tusarnaartitsinerit sumiiffinni assigiinngitsuni ingerlanneqarput, tassa Sisimiut Timersortarfiani, hotelimi Taseralimmilu ingerlanneqaramik. Qularnanngitsumillu Sisimiormiut tusarnaariarluarsimassapput nuannisarlutillu. Taakkuuppullu Sisimiut TV-mi unnuk manna aallakaatissinnaasagut, unnussiorluarniarisi.